מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף כ"א, עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא אכט שורות פון אויבן, די דריט לעצטע ווארט פון די שורה, והרי מיטה. אבער לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, אויף זיך קורץ דערמאנען וואו מיר שטייען דא. די משנה האט אונז געזאגט, הישן תחת המיטה, א מענטש לייגט זיך שלאפן אונטער א בעט. זאגט אונז די משנה א מחלוקת, תנא קמא ר' שמעון מיט רבי יהודה. תנא קמא מיט רבי שמעון ביידע זאגן, נע, דו קענסט נישט גיין שלאפן אונטער א בעט. דו דארפסט שלאפן אין א סוכה, די מינוט וואס דו לייגסט זיך אריין אונטערן בעט ביסטו אין א צווייטע אוהל, ביסטו מער נישט אין א סוכה און אויב אזוי ביסטו נישט יוצא די מצוה פון סוכה. רבי יהודה זאגט ניין, דו קענסט גיין שלאפן דארטן. און עס האבן נאכנישט קלאר מסביר געווען וואס איז דא שיטת רבי יהודה, פארוואס האלט ער טאקע אז איך קען שלאפן אונטער א בעט. יעצט די גמרא האט אנגעהויבן און זיך פארפארן א מינוט פאר מיר גייען צוריק קומען צו די משנה, און מ'האט גערעדט דא לגבי טומאה, האט מען געזאגט אזוי, א מענטש וואס מאכט זיך א אוהל, לאמיר זאגן איך האב א שטיקל האלץ, ס'איז אוועקגערוקט פון די ערד מער ווי א טפח, ס'איז ברייט א טפח, ס'איז לענגער ווי א טפח, אויף דעם האט מען געזאגט זאלסטו וויסן, דאס מאכט א אוהל. וואס מיינט ס'מאכט א אוהל? האט מען געזאגט אזוי. אויב ס'איז דא א דבר טמא וואס ליגט אונטער דעם, לאמיר זאגן א חלק פון א מת ליגט אונטער דעם. יעדע זאך וואס ליגט אונטער דעם שטיקל האלץ, יעדע זאך ווערט טמא. אפילו ס'ליגט אוועקגערוקט, ס'רירט נישט אן, זיי האבן נישט קיין שייכות נישט. ווילאנג ס'ליגט אונטער די זעלבע שטיקל האלץ, איז דאס טמא. פארוואס? ווייל די האלץ דא מאכט מיר א אוהל. קומט אויס די יעדע זאך וואס ליגט אינעווייניג, אלעס וואס ליגט אין די אוהל, ווערט אויף איינמאל טמא. פון די אנדערע זייט מאכט עס מיר א קולא אז ס'איז חוצצת בפני הטומאה. וואס מיינט דאס? אז די טומאה גייט נישט אדורך דעם שטיקל האלץ. איז יעדע זאך וואס ליגט פון אויבן, אלעס בלייבט טהור. ווייל די טומאה גייט נאר אינעווייניג אין דעם אוהל, אבער אדורכגיין דעם שטיקל האלץ, אדורכגיין די חציצה, דאס קען ער נישט טון. איז געקומען רבי יהודה און רבי יהודה האט געזאגט, די גאנצע דין פון אוהל, ס'איז דא איין condition אויף דעם, דאס איז נאר אויב א מענטש מאכט עס. ער האט געזאגט איך האב א גזירה שווה, אוהל אוהל, אזוי ווי ביי די משכן זעה איך משה רבינו האט עס געמאכט, א מענטש האט עס געמאכט, איז אויך יעדע אוהל מוז זיין געמאכט דורך א מענטש. צו זאגן אז ס'איז מביאה בפני הטומאה, ס'איז מביאה טומאה, ס'איז חוצצת בפני הטומאה, מדאורייתא מוז דאס זיין דורך א מענטש, א מענטש מוז האבן אוועקגעלייגט דאס אוהל דארטן, אזוי ווי איך זעה טאקע ביי די משכן. אויב אבער ס'איז נישט געשען דורך א מענטש, די וואסער האט עס אריינגעקראצט, זאלץ האט עס אויפגעגעסן, שרצים האבן עס געמאכט, העלצער זענען געפאלן, שטיינער זענען געפאלן, און די אלע סארט פלעצער וואס איז נישט געמאכט געווארן דורך א מענטש, כאטשיג וואס ס'איז א אוהל, דאס הייסט כ'האב א טפח אויף א טפח, ס'גייט טיף אריין, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ס'איז נישט מביא את הטומאה, עס איז נישט חוצץ בפני הטומאה. איז די גמרא געגאנגען ווייטער, די גמרא פרעגט איין מינוט, לאמיר דאס פארשטיין דעם כלל, דו זאגסט אז א מענטש מאכט עס, א דין פון א אוהל, ס'געשעהט פון זיך אליינס איז עס גארנישט. פרעגט די גמרא איין מינוט, לאמיר מינוט אריבער גיין צו פרה אדומה. מיר ווייסן ביי פרה אדומה האט מען געמאכט גרויסע חומרות, פארוואס ווייל עס איז געווען דארטן קריגעריי מיט די צדוקים, די צדוקים האבן מחמיר געווען, זיי האבן געזאגט דער כהן וואס דארף מאכן די פרה אדומה, ער נישט נאר דארף האבן די טבילה, ער דארף האבן הערב שמש אויכעט אויב איז ער געווען טמא, און חכמים האבן געזאגט ניין, הערב שמש דארף איך נישט האבן, טבילה יא אבער נישט קיין הערב שמש, זיי האבן מיקל געווען. און חכמים געזאגט אזוי, מיר זענען טאקע מיקל אויף איין זאך, און נישט נאר דאס, מיר גייען לכתחילה גיין מטמא זיין דעם כהן, כדי ער זאל זיך קענען גיין טובל און נישט ווארטן אויף הערב שמש. פון די אנדערע זייט גייען מיר מאכן גרויסע חומרות, ווי מען האט שוין דערמאנט, מען שפארט אים איין, מען געבט אים הזאה ז' ימים, כלים וואס זענען געמאכט פון שטיין, און די גאנצע מעשה דא מיט די קינדער, מען האט געזאגט מען ברענגט זיי אויף א פלאץ וואו זיי קענען נישט ווערן טמא, מען איז זיי מגדל דארטן, און ווען ס'קומט צו די צייט וואס מען גייט ברענגען די וואסער, לייגט מען זיי אויף שוורים, מיט טירן, אנע טירן, דאס איז געווען א מחלוקת, מען פירט זיי ארויס צום וואסער. יעצט רבי יהודה האט אונז געזאגט, קיין טירן דארף מען נישט לייגן, מען לייגט די קינדער אויף די בהמות ארויף, די בהמות דאס איז דאך א אוהל, איז אפילו זאל אדורך קומען א טומאה פון אונטן אויף ארויף, ס'איז דא א טומאת התהום, כאפט עס אויף און ס'גייט ביז צום שור, אבער אדורך דעם שור קען עס נישט גיין, ווייל די שור איז די בעסטע חציצה, ס'איז א אוהל, ס'איז אוועקגערוקט פון ערד מער ווי א טפח, ס'איז גענוג ברייט, ס'איז ברייטער ווי א טפח, איז ווען די קינד זיצט פון אויבן, די טומאה גייט נישט אדורך, די קינד בלייבט טהור, ווייל ס'גייט נישט אדורך די שור. און אויף דעם האט די גמרא געפרעגט איין מינוט, רבי יהודה ווי קענסטו קומען זאגן מען גייט דא נוצן א שור? די שור איז נישט עשוי בידי אדם, ס'איז דאך א זאך וואס ווערט געבוירן, דאס הייסט, קומט דאך אויס איך האב דא א זאך וואס איז נישט עשוי בידי אדם, און נאך אלץ קוקסט עס אן ווי א אוהל, ווי קען דאס זיין רבי יהודה? און אויף דעם האט רבי יהודה געענטפערט, איך וועל דיר מסביר זיין, ס'איז דא א דין וואס הייסט מלא אגרוף, אויב ס'איז די גרויסקייט פון א fist, מ'האט גערעדט די fist פון בן אבטיח, אזוי גרויס ווי א מענטש'ס קאפ. אויב דער געפ איז אזוי גרויס, האט ער אויך געהאלטן אז אפילו עס איז נישט געשען דורך א מענטש, אפילו א מענטש האט נישט געמאכט דעם אוהל, ווילאנג ס'איז דא מלא מלא אגרוף, האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, מדרבנן הייסט עס א אוהל. אה, מדרבנן הייסט עס א אוהל, איז די זעלבע זאך, ס'איז מביא את הטומאה און ס'איז חוצץ בפני הטומאה. אבער אלעס נאר מדרבנן. דאס הייסט אזוי, אויב ווילסטו עס האבן מדאורייתא, מוז עס א מענטש האבן געמאכט. אויב ס'איז נאר מדרבנן, דעמאלס איז גענוג ווילאנג ס'איז מלא אגרוף, דאס איז די סייז פון א פיסט, דאס אליינס מאכט עס שוין, ס'איז מביא את הטומאה וחוצץ בפני הטומאה. דאס איז געווען די שמועס וואס מ'האט געהאט ביז אהער. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט צוריק צו אונזערע שאלה. זאגט ער אזוי, והרי מיטה דיש בה כמה אגרופים, אונזערע בעט, וואס דו רבי יהודה קומסט אונז זאגן, איך קען זיך לייגן שלאפן אונטער אזא בעט. איז לאמיר דא פארשטיין וואס טוט זיך דא. די בעט ווער האט עס געמאכט? ס'עשוי בידי אדם. א מענטש האט עס געמאכט. סאו בעצם, ווילאנג איך האב מער ווי א טפח, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין א אוהל. אבער אפילו וועסטו זאגן ווייסטו דאס איז נישט קיין שטארקע אוהל, עס איז עראי'דיג, ס'איז שוואכע, אבער איין מינוט, מלא אגרוף איז דאס? א דרבנן'דיגע טומאה איז דאס קען איז א רבנן'דיגע אוהל איז דאס? אוודאי יא. און אויב אזוי ווי קענסטו מיר קומען זאגן אז אזא סארט זאך, אה קענסט דיך לייגן דא שלאפן, ותנן רבי יהודה אומר נוהגים היינו שהיינו ישנים תחת המיטה בפני הזקנים, אויף אזא סארט פלאץ, אפילו וועסטו זאגן ס'איז נישט די בעסטע אוהל, אבער מדרבנן דאס איז זיכער יא א אוהל, ס'איז מלא אגרוף. און אויב אזוי אפילו עס וואלט געווען געמאכט בידי שמים וואלט עס געווען אן אוהל. איז אוודאי דא האסטו א זאך וואס א מענטש האט עס געמאכט, אוודאי ווערט עס אנגערופן א אוהל. איז ווי קענסטו רבי יהודה קומען זאגן, אה נוהגין היינו, יא מען קען שלאפן אונטער א בעט. מדרבנן איז דאס זיכער נישט גוט, ווי קענסטו אים לאזן גיין שלאפן דארטן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, שאני מיטה, הואיל ולגבה עשויה. זאגט ער ס'איז דא א חילוק צווישן א בעט מיט וואס מ'האט געלערנט ביז אהער. דאס הייסט אזוי, די בעט, זאגט ער דו ווייסט פארוואס דאס קען נישט זיין קיין אוהל? פאר א פשוטע סיבה. ווייל ס'איז דא נאך איין קאנדישאן. אפילו ס'איז געמאכט געווארן דורך א מענטש, אדער אפילו ס'איז נישט געמאכט געווארן דורך א מענטש, און דו ווילסט זאגן ווען איך האב מלא אגרוף הייסט עס זיכער אוהל, די אוהל קען עס נאר ווערן אויב ס'איז טאקע געמאכט צו סערוון דא דעם פלאץ. וואס הייסט? די בעט איז דאך אנדערשט. די בעט ווען איך מאך דא א אוהל, איך פלאן נישט פאר די חלק פון אונטן, איך וויל קענען גיין שלאפן אויבן. כדי צו קענען שלאפן אויף מיין מאטראץ, דארף איך לייגן פיר פיס, דארף עס אויפהייבן פון די ערד, אבער איך האב נישט קיין אינטערעסע אין די חלק פון אונטער דעם. מיין אינטערעסע איז פון אויבן. און פאר דעם זאגט ער, דא ווי ביי די בעט, וויבאלד דיין אינטערעסע איז דאך פון אויבן, אדער מ'נוצט עס פון אויבן, קוק איך נישט אונטן אן אזוי ווי א אוהל. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, דאס איז די סיבה פארוואס טאקע דו קענסט יא שלאפן אונטערן בעט. פארוואס? ווייל הואיל ולגבה עשויה, די בעט איז געמאכט צו סערוון פון אויבן און נישט פון אונטן. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב דאס איז דיין נייע כלל, שוורים נמי לגבן עשויים, דער שור וואס האט דא די קינדער, וואס איז די תכלית פון אים זאל קענען זיצן פון אויבן? ווי קענסטו מיר יעצט קומען זאגן, דער שור מאכט דא א אוהל, אז יעדע טומאה זאל ארויפקומען פון אונטן, בלייבט ביים שור ס'גייט נישט אדורך צו די קינדער? אבער איין מינוט, דער שור האט דאך נישט געמאכט אויף אונטן, דער שור האט דאך געמאכט אויף אויבן, אזוי ווי די בעט, און אויב אזוי טענה'סטו פון אונטן האב איך בכלל נישט קיין אוהל, קומט דאך אויס יעצט ווען די קינד גייט אויפן שור, און ער גייט אויפן גאס, און ס'איז דא א טומאת התהום, לכאו' וואלט ער געדארפט טמא ווערן, ווייל דער טומאה העט נישט ווערן געסטאפט, וואס דורכן בהמה? ניין, די בהמה איז נישט געמאכט אלס אוהל בכלל, ווייל ער וויל נישט דא סערוון די אונטערע חלק, די בהמה'ס תכלית איז פאר אויבן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, כי אתא רבין אמר רב אלעזר, שאני שוורים, הואיל ומגינים על הרועים בחמה מפני החמה, ובגשמים מפני הגשמים. זאגט ער ניין, זאלסטו וויסן ס'איז דא א חילוק דא. דער שור וועט דיך יא העלפן מפני אוהל. איי געמאכט צו זיצן פון אויבן? יא, קען זיין, אבער האט נאך א תכלית. זיין צווייטע תכלית איז אז מ'קען זיך פראטעקטן אונטער אים אויכעט. פארוואס? ווייל דער רועה, דער פאסטוכער, אז ס'רעגנט, ס'מבול'ט, ווי גייט ער כאפן שעלטער? לייגט זיך אונטער דעם. ס'באקעדיג הייס, די זון קאכט, ווי גייט ער זיך ווי גייט ער זיך צודעקן? אונטער דעם שור. איז פארדעם האט עס א דועל יוז, סיי פאר אויבן און סיי פאר אונטן. אה, די מינוט פאר אונטן איז טאקע א אוהל, ער איז אינטערעסירט אין דעם פלאץ, דאס הייסט ס'איז געמאכט אויף אונטן אויכעט, אה, יעצט יעצט קען איך זאגן דאס האט א דין פון א אוהל. נעם איך די קינדער, איך לייג זיי ארויף פון אויבן, און טאקע ווערן זיי פראטעקטעד און די טומאה גייט נישט אדורך. נאר פרעגט די גמרא, אי הכי מיטה נמי, די בעט דאך פונקט אויך אזוי, הואיל ומגינא על מנעלים וסנדלים שתחתיה. מען לייגט דאך שיך אונטער דעם, מען לייגט דארטן די סנדלים אונטער דעם, דאס הייסט די בעט אונטער דעם נוצט מען אויכעט. ווי רש"י זאגט שוין מ'לייגט עס אוועק דארטן, האלב יאר די שיך, א האלב יאר די סנדלים, דאס הייסט די פלאץ נוצט מען איז גאנץ אינטערעסירט אין די חלק אונטערן בעט, דאס האט אויך א דועל יוז, און אויב אזוי קומט דאך צוריק מיין ערשטע קשיא, אויב פון אונטן איז א פלאץ וואס איך נוץ, איך בין אינטערעסירט אין דעם, האלט עס דאך א דין פון א אוהל, אויב אזוי ווי קענסטו רבי יהודה מיר קומען זאגן, אה קענסט גיין שלאפן דארטן, כאטשיג מדרבנן דאס איז א אוהל. ווי מ'ווייסט דאך, ס'דא דאך דארט מלא אגרוף, און אויב אזוי אוודאי וואלט עס געדארפט זיין א דין פון א אוהל, ווי קענסטו מיר לאזן גיין שלאפן דארטן? אלא אמר רבא, פארדעם זאגט רבא ניין, ס'איז דא א ס'איז דא א חילוק, א פאנדאמענטל חילוק, און ער זאגט אזוי, שאני שאני שוורים הואיל ועשויים להגין על בני מעיהם שלהן. זאגט ער אזוי, דער שור, ער האט נישט קיין דועל יוז פאר אויבן און פאר אונטן, די תכלית פונעם שור איז פאר אונטן, און אויב אזוי זיין תכלית איז פאר אונטן, איז ער טאקע אוהל. און פארוואס טאקע איז ער א תכלית פון אונטן? נישט ווייל די פאסטוכעס לייגן זיך דארטן, נישט ווייל מען נוצט אויף אזעלכע וועג זאכן, ניין. נאר וואס, הואיל ועשויין להגין על בני מעיהם שלהם, די שדרה וואס גייט אדורך, וואס דאס איז בעצם די געשטעל, דאס איז דא צו פראטעקטן די בני מעיים, די קישקעס פון אינעווייניג, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, עור בשר תלבישני, ובעצמות וגידים תסוככני. דאס הייסט קומט אויס די תכלית פון דעם, תסוככני ס'איז א סוכה מלשון אוהל, די תכלית פון די גאנצע בהמה, די געשטעל, איז טאקע צו מאכן א אוהל אויף אראפ אויף די בני מעיים וואס ליגן אינעווייניג. אויב אזוי קומט אויס זייער גוט. צו זאגן אז די שור איז פאר אויבן? ניין בכלל נישט, ס'איז נאר פון אונטן. אז ס'איז נאר פון אונטן, הייסט ער טאקע א אוהל, און פאר דעם זאג איך זאלסטו וויסן ווען די קינד זעצט זיך אויף דעם די טומאה וועט נישט אדורכגיין. די תכלית פונעם בעט איז נישט נאר איין זאך. די מינוט ס'איז נישט נאר איין זאך הייסט עס נישט קיין אוהל, און פאר דעם זאגט די גמרא דא א ריזיגע חילוק צווישן די שור מיטן בעט, און פאר דעם זאגט רבי יהודה, אויב אזוי, גיי שלאפן אונטערן בעט. איי די בעט? יא אבער די בעט איז נישט קיין אוהל. פארוואס נישט קיין אוהל? ווייל ער איז נישט געמאכט געווארן אויף איין זאך, ער האט אויבן און פון אונטן, און זיין בעצם די עיקר תכלית איז טאקע פון אויבן, איי לייגסט אמאל עפעס פון אונטן? יא אבער זיין עיקר דאס איז נישט געמאכט פאר דעם, און ער האט א דועל יוז, מה שאין כן די פר האט נאר איין יוז, און פאר דעם זאג איך דיר די פר די שור ער איז א אוהל טאקע, מה שאין כן די בעט נישט קיין אוהל, נו אויב אזוי קענסט דיך לייגן שלאפן דארטן. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, רבי יהודה לטעמיה, אין אמת'ן אריין קען איך דיר זאגן ווייסטו וואס, די מיטה וואלט אויך געווען א אוהל, ס'איז בעצם וואלט אויך געווען א פראבלעם, נאר וואס רבי יהודה לטעמיה, דאמר סוכה דירת קבע בעינן, ער האלט דאך די סוכה מוז זיין א דירת קבע, והוה ליה מיטה דירת עראי, די בעט איז דאך א מיט א דירת עראי, אמאל ליגט עס דא אמאל ליגט עס דארט, מען שלעפט עס ארום, די סוכה איז א געשטעל וואס בלייבט אויף איין פלאץ, דאס איז א דירת קבע און דאס איז א דירת עראי. איז פאר דעם זאגט ער והוה ליה מיטה דירת עראי, וסוכה אוהל קבע, ולא אתי אוהל עראי מבטל אוהל קבע, קען נישט קומען די אוהל עראי און מבטל זיין די אוהל קבע, און פאר דעם זאגט רבי יהודה, יא נוצן נישט נוצן בכלל נישט אינטערעסאנט. ס'איז א אוהל, לאז עס א אוהל, ס'איז אלעס פיין און וואויל, נאר וואס, ס'איז צוויי אנדערע סארט כוחות, די סוכה איז אוהל קבע, דאס איז אוהל עראי, לא אתי אוהל עראי מבטל אוהל קבע, די שם סוכה בלייבט אויף דעם, אפילו גייסט אריין אונטער דעם, האט עס גארנישט, ס'האט נישט קיין דין יעצט אז דו ביסט אין א צווייטע פלאץ, דו בלייבסט ווייטער אין א סוכה, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קענסטו גיין שלאפן אונטער דיין בעט אויכעט. נאר פרעגט די גמרא, והא ר' שמעון דאמר נמי סוכה דירת קבע בעינן, אונז האבן דאך געלערנט דף ז עמוד ב' אז ר' שמעון האלט אויכעט אז א סוכה מוז זיין א דירת קבע, און אז ר' שמעון האלט אז ס'מוז זיין א דירת קבע, איז איין מינוט וויל איך דא פארשטיין, לכאורה אונטערן בעט איז דאך א דירת עראי, פרעג איך דיר והא אתי אוהל עראי מבטל אוהל קבע? ר' שמעון, דו אין די משנה זאגסט מיר דא א א דף צוריק הישן תחת המטה ניין טארסט נישט שלאפן דארטן, פארוואס נישט? איין מינוט, אויב ביסטו אויך אין די מיינונג אז די סוכה איז א דירת קבע, לכאורה די בעט איז דאך א דירת עראי, אויב אזוי ווי קענסטו זאגן דירת עראי איז מבטל די דירת קבע? און אויף דעם ענטפערט די גמרא יא זאלסטו וויסן בהא קמיפלגי, דאס איז טאקע דא די מחלוקת בהא פליגי, מר סבר רבי שמעון האט געהאלטן אתי אוהל עראי מבטל אוהל קבע, ער האט געהאלטן, ביסט גערעכט דאס איז אוהל עראי און דאס איז אוהל קבע, אבער זאלסטו וויסן, די אוהל עראי האט א כח צו גיין מבטל זיין די אוהל קבע, און פאר דעם קענסטו נישט גיין שלאפן אונטער א בעט. ומר סבר מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן לא אתי אוהל עראי מבטל אוהל קבע, פאר דעם בין איך נישט געזארגט, קענסט דיך לייגן שלאפן אונטער א סוכה, ס'איז אלעס פיין און וואויל, לא אתי אוהל עראי ומבטל אוהל קבע. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ר' שמעון, מעשה בטבי עבדו, מיר האבן געזאגט אין די משנה, ר' שמעון ברענגט אונז די מעשה צו ווייזן אז וואס זיין הלכה איז אז מען קען נישט שלאפן דארטן, זאגט ער, אה געדענקסט די מעשה פון טבי עבדו? זאגט ער אזוי, תניא אמר ר' שמעון, משיחתו של רבן גמליאל. פון די שמועס וואס רבן גמליאל האט דא געהאט, דאס הייסט נישט געווען עפעס א זאך וואס ער האט געוואלט אויסלערנען א הלכה, נאר משיחתו, מ'האט געהאט א שמועס, מ'האט פארברענגט, כאילו האט ער דערציילט דאס, למדנו שני דברים, פון די שמועס וואס רבן גמליאל האט דארט געהאט, קען איך לערנען צוויי זאכן. די ערשטע זאך איז למדנו שעבדים פטורים מן הסוכה, פון דעם וואס ער זאגט דארטן, ראיתים טווי עבדי, ער ווייסט אז ער איז נישט מחיוב מיט א סוכה, ער ווייסט ער האט א דין אזוי ווי א פרוי, ער ווייסט אז מצוות עשה שהזמן גרמא מוז ער נישט מאכן, איז זעה איך דארטן גלייך אז שעבדים פטורים מן הסוכה, ערשטנס דער עבד איז פטור מן הסוכה האט א דין אזוי ווי א פרוי. ולמדנו די צווייטע זאך וואס מ'לערנט דארטן איז, שהישן תחת המיטה לא יצא ידי חובתו, ווייל איך זעה דאך רבן גמליאל זאגט, מיין עבד, ער איז okay, ער האט טאקע געטון ריכטיג, אבער פאר יעדע אנדערע מענטש בן חורין, א מענטש וואס איז מחיוב במצוות, אוודאי קענסטו נישט טון אזא סארט זאך. זעה איך די צוויי זאכן. דאן פרעגט די גמרא, ולימא מדבריו של רבן גמליאל. די גמרא זאגט דא, תניא אמר רבי שמעון משיחתו של רבן גמליאל. משיחתו מיינט אזא א שמועס, מען האט פארברענגט, ס'איז געווען אזא לייכטע מצב, נישט האט געוואלט עפעס אויסלערנען. פארוואס זאגסטו נישט מדבריו? קוק פון די ווערטער וואס ער זאגט, רבן גמליאל האט געזאגט אזא סארט זאך, זע איך די צוויי דינים. וואס איז דא די משיחתו? זאגט די גמרא מילתא אגב אורחיה קמשמע לן, רבי שמעון וויל דא צולייגן נאך עפעס, חוץ דעם וואס ס'דא די צוויי דינים, אז די עבד איז נישט מחיוב, צווייטנס דווקא פאר עבד itself אבער נארמאלע מענטש קען נישט שלאפן אונטער א סוכה, וויל איך דיר אויסלערנען נאך א זאך, כי הא דאמר רב אחא בר אדא, ואמרי לה רב אחא בר אדא אמר רב המנונא אמר רב, מנין שאפילו שיחת תלמידי חכמים צריכה לימוד, ווי ווייסט אז אפילו חכמים שמועסן, זיי מיינען נישט צו געבן א דרשה להלכה, זיי מיינען נישט ארויסצוברענגען א point, נאר מען פארברענגט, מען שמועסט, מען, ס'קומט ארויס ווערטער פונעם תלמיד חכם. ווי ווייסטו אז אפילו דאס קען איך נעמען ערנסט, שנאמר והעלה לא יבול, ווי איך זעה דארט אויפן בוים אפילו די בלעטעלעך זאלן נישט ווערן פארוואלקנט, זאלן נישט קאלע גיין, דאס הייסט יעדע ווארט וואס קומט ארויס פון תלמיד חכם, גארנישט גייט נישט פארלוירן. איז פארדעם זאגט ער, רבן גמליאל ווען ער האט גערעדט פון דעם, אוודאי האט ער געזאגט, אוודאי, ער האט פשוט דערציילט די מעשה, זאלסטו וויסן אפילו ער האט נאר דערציילט, ער האט נישט געמיינט צו געבן א שיעור דא, זאלסטו וויסן קענסטו ערנסט נעמען די ווערטער און קענסטו אויסלערנען זאכן להלכה, אזוי האט מען דא געברענגט די צוויי הלכות, און פאר דעם זאגט ער משיחתו של רבן גמליאל, נישט מדבריו, וויל ער זאגן ס'איז געווען נאר א שמועס, און אפילו עס איז נאר געווען א שמועס, נעם איך עס זייער ערנסט ווייל פון די שמועס פון די תלמיד חכמים קען מען לערנען זאכן. זאגט די הייליגע משנה, הסומך סוכתו בכרעי המיטה כשרה. א מענטש האט זיך א בעט, די בילד איז נישט אפשר די בעסטע בילד ווייל עס דארף זיין דריי ווענט, אבער איך האב דא א בעט וואס די ווענט פון די זייטן, די headboard, די footboard גייט ארויף זייער הויך, און פון די זייט דא נאך עפעס א וואנט, איז ער מחליט ווייסטו וואס, איך האב דא דריי ווענט, לאמיר לייגן סכך העכער דעם, און די זאך איז ארלעדיגט. און אויף דעם זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן כשרה, ס'איז א כשר'ע סוכה, ס'האט דריי ווענט, ס'איז גענוג הויעך, ס'איז אלעס פיין און וואויל, און אויב אזוי לאמיר דא גיין מאכן א סוכה און ס'איז כשר. רבי יהודה אומר, רבי יהודה איז חולק און ער זאגט ניין, אם אינה יכולה לעמוד בפני עצמה פסולה. ס'איז דא דא א פראבלעם, אם אינה יכולה לעמוד בפני עצמה, דעמאלטס איז עס פסול. לאמיר ווארטן אויף די גמרא, די גמרא וועט מסביר זיין וואס דאס מיינט. פרעגט די גמרא אזוי, מאי טעמא דרבי יהודה? רבי יהודה לאמיר דא פארשטיין וואס איז די פראבלעם מיט די סוכה? לכאורה וואס איז פאלש דא? כ'האב מיינע דריי ווענט, ס'איז גענוג הויעך, כ'האב כשר'ע סכך, וואס שטערט דיך דא? און אויף דעם זאגט די גמרא פליגי בה רבי זירא ורבי אבא בר ממל, חד אמר מפני שאין לה קבע, די פראבלעם פון די סוכה איז אז אין לה קבע, א בעט איז א זאך וואס מען רוקט ארום, אמאל ליגט עס דא אמאל ליגט עס דארט, מען שלעפט עס, מען דרייט עס, מען מאכט עס, א סוכה מוז זיין א קביעות'דיגע זאך, די מינוט וואס ס'פעלט דא אין קביעות, קען איך נישט נוצן אזא סארט סוכה, איי עס האט ווענט, איי עס האט סכך, ס'איז אלעס פיין און וואויל, ביסט גערעכט, אבער למעשה איין פראבלעם האב איך, די קביעות איז נישט דא דא, ס'איז א זאך וואס מען שלעפט ארום. וכדומה און איינער זאגט מפני שמעמידה בדבר המקבל טומאה. ס'דא א נייע דין וואס מ'האט נאך קיינמאל נישט דערמאנט בעצם, די מעמיד וואס האלט מיין סכך, אויף וואס איז supported מיין סכך? אויף א דבר המקבל טומאה. פארוואס מיין ס'איז דאך א בעט, די בעט איז א כלי, איז דאס א זאך וואס קען ווערן טמא, און ווי רש"י ברענגט ארויס, די עיקר פונעם סכך איז דאס וואס האלט די סכך, דאס הייסט אנע דעם האלטער דא פאלט דאך צוזאם די גאנצע סוכה. קומט אויס אז אפילו די האלטער ווערט א חלק פונעם סכך, און אויב אזוי מוזטו מאכן זיכער אז דאס איז נישט קיין זאך וואס איז מקבל טומאה. יעצט די ראשונים רעדן שוין צו דאס איז א דין דאורייתא, איז דאס נאר א גזירה ווייל איינמאל דאס שפילן מיטן מעמד זאגן אה ווייסטו וואס די סכך קען אויך זיין נישט פון כשר'ע מאטעריאל. אבער על כל פנים דאס איז זיין שיטה אז מפני שמעמידה בדבר המקבל טומאה. די מעמיד ווערט אזוי ווי די עיקר סכך ווייל דאס איז דאך וואס האלט די גאנצע סכך, אנע דעם האסטו גארנישט, אויב אזוי מוזטו אכטונג געבן אז די מעמיד זאל אויך זיין א זאך וואס נישט מקבל טומאה. פרעגט די גמרא איין מינוט. איך האב דא צוויי שיטות, איז דאס וועגן קביעות, איז דאס וועגן די מעמיד, אבער מאי בינייהו וואס איז די חילוק צווישן זיי צוויי? למעשה יעדער איינער זאגט די בעט איז נישט okay, איז ווי כאפט זיך א חילוק? אויף דעם זאגט די גמרא כגון שנעץ שפודין של ברזל וסיכך עליהם. אויב האסטו גענומען א נארמאלע סוכה, כשר'ע ווענט און אלעס איז פיין און וואויל, נאר די סכך, אנשטאט צו לייגן די סכך אויפן ווענט אליינס, האב איך געלייגט אזעלכע four posts, אזוי ווי א חופה, מעטאל שטאנגען, און אויף דעם לייג איך יעצט ארויף, דאס איז די מעמד פאר מיין סכך. די שאלה איז יעצט האב איך דא א כשר'ע סוכה צו נישט? איז למאן דאמר לפי שאין לה קבע, אויב די געדאנק איז, קבע, א בעט שלעפ איך ארום, אזא געשטעל שלעפ איך נישט ארום, לאמיר זאגן עס איז אפילו fixed צו די ערד, דאס הייסט עס איז א נארמאלע stable סוכה, איז דא אויך נישט קיין פראבלעם אז ס'נישט קיין קביעות'דיגע זאך, און אויב אזוי אוודאי איז דאס כשר, און אויב אזוי הרי יש לה קבע און עס איז כשר, מה שאין כן מאן דאמר מפני שמעמידה בדבר מקבל טומאה, אויב די גאנצע געדאנק איז אז עס שטייט אויף א זאך וואס איז מקבל טומאה, די סכך ווערט supported דורך א זאך וואס איז מקבל טומאה, הרי מעמידה בדבר מקבל טומאה, איז דאס טאקע א זאך וואס איז מקבל טומאה, און אויב אזוי אוודאי קען איך עס נישט גיין נוצן און עס איז פסול. אמר אביי, זאגט אביי, לא שנו אלא סמך, אבל סיכך על גב המיטה כשרה. זאגט ער אזוי, די גאנצע זאך איז נאר געווען ביים בעט ווען איז געווען א פראבלעם ווי מ'האט געזאגט גלייך אין אנהייב, דאס איז דווקא אויב האט ער גענומען זיין בעט, און זיין בעט דאס איז געווען די גאנצע frame דאס האט געהאלטן די גאנצע סכך. דעמאלס איז טאקע א פראבלעם, האט מען געזאגט די מחלוקת אין די משנה. לייגט אבער צו, אבל סיכך על גב המיטה כשרה. אבער אויב מאכט ער נאר על גב המיטה, דאס הייסט ער האט זיך זיין בעט דארטן, און די בעט איז טאקע די כשר'ע ווענט, דאס וויל ער נוצן אלס ווענט, אבער למעשה לייגט ער א frame ארום וואס דאס גייט האלטן די סכך, און די frame איז א כשר'ע frame, דאס הייסט ס'איז נישט קיין מעטאל, ס'איז א פיינע מעמד, יעצט האב איך א שאלה קען איך דאס נוצן? שמועסט אביי אויס און זאגט, יעצט איז אוודאי okay, מאי טעמא, און שמועסט עס אויס און זאגט אזוי. למאן דאמר לפי שאין לה קבע, אויב די פראבלעם איז אז איך האב נישט קיין קבע, הרי יש לה קבע, די סכך, דאס איז דאך די עיקר סוכה, דאס איז די זעלבע זאך וואס מען רעדט אין די משנה, הסומך סוכתו רעדט מען דאך פון די סכך וואס ליגט אויף דעם, איז אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דא האט עס א קבע. איי די ווענט קען זיך רוקן? יא, אין דעם שטערט עס מיר נישט, די סכך, דאס מוז זיין א זאך וואס האט א קביעות, און פאר דעם זאגט ער הרי יש לה קבע. ולמאן דאמר מפני שמעמידה בדבר מקבל טומאה, און אויב די פראבלעם איז אז פריער האט מען געזאגט ס'איז געווען מעמיד אויף א זאך וואס איז געווען מקבל טומאה, פריער האסטו געזאגט אז ס'טויגט נישט ווייל די גאנצע בעט איז דאך א זאך וואס איז מקבל טומאה און דו לייגסט ארויף דיין סכך אויף דעם האב איך יעצט א פראבלעם. זאג איך יא, דאס איז נאר געווען ביז אהער, אבער יעצט אין די נייע פאל וואס איך האב דא א frame ארום דעם, הרי אין מעמידה בדבר מקבל טומאה, איז אויב אזוי יעצט וויבאלד ס'נישט מקבל טומאה, איז אפילו די ווענט זענען נאך אלץ מקבל טומאה, דאס שטערט מיר נישט, ווילאנג די מעמיד וואס האלט די סכך דאס איז נישט קיין מקבל טומאה, איז דאס א כשר'ע סוכה, און פון דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, אין דעם פאל איז טאקע אלעס okay. און די ראשונים פלאגן זיך שוין אביסל מיט דעם, וואס איז די גרויסע חידוש פון אביי? לכאו' איז עס א זאך וואס מ'קען זיך אויסארבעטן אליינס, די משנה זאגט מיר טאקע דאס זענען די conditions, און איך ווייס אויב בין איך טאקע מקיים די conditions איז אלעס פיין און וואויל, עיין בראשונים וואס זיי שמועסן אויס כמה אופנים וואס מ'קען ענטפערן דעם תירוץ.